Ирыстоны нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы центртӕ иу фылдӕр фӕуыдзысты. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдис Уӕрӕсейы стоматологты ассоциацийы президент Владимир Садовский. Бабӕрӕг кодта нӕ горӕты стоматологон клиникӕтӕй иу. Уазӕджы базонгӕ кодтой сӕ архайдимӕ, равдыстой йын сӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уӕдӕ адӕмӕн цавӕр лӕггӕдтӕ дӕттынц, уый дӕр дзы нӕ басусӕг кодтой. Владимир Садовскийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, инновацион клиникӕтӕ хъуамӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттой. Алцыдӕр ахсджиаг у, цавӕр кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнынц, уымӕй райдай ӕмӕ кусджыты цӕттӕдзинад цавӕр ӕмвӕзадыл ис, уымӕй фӕуы. Ногдзинӕдтӕн ассоциацийы президент стыр аргъ скодта. Гӕнӕн ис ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ацы медицинон куыстуатӕн ратдзысты стоматологты ассоциацийы медицинон центры ном. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уал нӕ республикӕйы инновацион центры ном Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты клиникӕ кӕй хӕссы. Особо отрадно, что это... Уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ацы клиникӕ сӕрмагонд бӕстыхайы кӕй ис. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ афтӕ арӕх нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ ацы клиникӕйӕн уый стыр амонд у. Сӕ авналӕнтӕ сын кӕны уӕрӕхдӕр. Куыд федтон, афтӕмӕй клиникӕйӕн йӕ бон операцитӕ кӕнын у иумӕйаг наркозимӕ. Ис дзы уый фӕстӕ рынчынӕн йӕ бон баулӕфын кӕм у, ахӕм бынат. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма дзы фӕзындзӕн ног бӕстыхай. Уым та уыдзӕн цӕсгом ӕмӕ ӕфсӕрты хирургион рынчынтӕ боныгон кӕм дзӕбӕх кӕндзысты, уыцы хайад.